3rd CEM Gold Cup Football Championship angdung kiti Jangmi niphai 14 arni pathuponpo. Delhi a Chief Minister Arvind Kejriwal aphan kangnang ahukum kipi. Hamphang 24 asong ghonta 36 Karbi Anglong kangkir mesen pen kechun. Kardom, neli Karbi Birta thanbang Sami Durmi Beypi. Non arju-iktha birta angton pen. Kethom angdeng CEM Gold Cup Football Championship 2017 kevangji Jangmi niphai 14 arni pathuponpo. Kevangji Jangmi niphai 14 arni kethom angdeng CEM Gold Cup Football Championship anerlo porphai 12 apor pen cultural event heihui padoponsi arni tili 2 apor pen angdung kiti pathuponpo. Angdung kiti kepathuji lake Zomi FC Manipur lapen Karbi Anglong Morning Star FC Diphu angbongsi pathuponpo pusi birta nangle. Karbi Anglong a Magistrate NK Deka Baruah pen Jangmi niphai 10 arni Delhi a Chief Minister Arvind Kejriwal aphan sika 10000 adai pen kangnang ahukum pitanglo. Sarlamthe pulo, theksersi lam, thekthe te pham. Ede do pu amat kalili kalanglang alam ningje tap aret ke nangkedin abang do. Delhi a Chief Minister Arvind Kejriwal alangli ta Twitter along Prime Minister Narendra Modi aphan lo kacharli 10 anvet putok pen putot alam pen bailable warrant of rupees 10,000 issue কৰিছে, যাতে তেওঁ নেক্সট ডেটত 8/5/2017ত তেওঁ আহি কোৰ্টত হাজিৰ হয়। 8 মে' 2017 তাৰিখে। তেওঁ Diphu a court along alam dokoklo. Karbi Anglong Autonomous Council okpran saikam a EM Surjya Rongphar lapen alangli advocate Gurpreet Singh Uppal atumsi laso alam mate case kosorponlo. Magistrate Baruah ahukum alo pen atengke Chief Minister Kejriwal aphan Arkoi niphai 30 arni lapen Jangmi niphai 7 arni Diphu court along kangsai ahut kevangve apotsi Jangmi 10 arni Magistrate Baruah Chief Minister Kejriwal aphan kangnang ahukum thoponlo. Delhi a Chief Minister Kejriwal amethang Diphu court along Jangmi 8 arni vang nangji puta hukum alo along lamthe paklangpon. 15 তাৰিখ ডিচেম্বৰ 2016ত আমাৰ কেজৰিৱালে তেখেতৰ টুইটাৰ একাউণ্টত এটা টুইট কৰিছিলে যে আমাৰ মাননীয় প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীজী তেখেতৰ হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী হেৰিলৈকে পাছ, বাকীবিলাক চব ফেক চাৰ্টিফিকেট, যি ডিগ্ৰী আছে ফেক ডিগ্ৰী। তেখেতৰ মানে টুইটাৰ একাউণ্টত সেইটো হেৰিত টুইট কৰিছিলে। তাৰে বিৰুদ্ধে মই এই ডিফু কোৰ্টত এইটো কেছ ফাইল কৰিছিলোঁ। এইটো যিহেতু আমাৰ কেজৰিৱাল কোৱা কথাটো এইটো সম্পূৰ্ণভাৱে মিছা, যিহেতু তেখেতে মানে মুখত ওলাই পেলাই কথাটো কৈ দিছে। যিহেতু আমাৰ ভাৰতৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী তেখেতৰ মানে অপমান কৰা তেখেতৰ, মই সেইটো ভাবিছিলোঁ, সেইকাৰণে মই কেছটো ফাইল কৰিছিলোঁ। Non malomso apor aphan dihin apharman birta amo ingtonpon-ik sinai. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে Kanch juice. By the way, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ। Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan 782480, District, Karbi Anglong, Assam. Contact for service 7896169017. For sale, 78961 69021. You can also contact on landline 0367524644 8. Netrajyoti Optical, exclusive branded spectacles showroom. Visit us at KST Road, opposite Member Hostel, Diphu, Karbi Anglong. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Karbi Anglong District along hamphang 24 asong atum pen ghonta 36 Karbi Anglong District kangkir kepha pachun ponlo. Karbi Anglong ahavar Diphu rongsopi along kangkir kecheng arni hithi kulat school lapen office heihui ingsamjin pen kangkir abirta longpon. Lapen gari motor kacheleng do setame school, college, satlang kedo a-osomar atum aphan kethon kevan asai aphansi thekponlong. Sitame kangkir kepadusi arni kangkir kephapon asong atum pen penang an bike, scooty lapen car heihui kevek atum aphan tovar karangkha asai kepadopon bom ahut keton kelang mate police atum pen rangkha dun nangne pu kepudun abirta longpon. We are unfortunate, আমি দুখ লাগিছোঁ, কাৰণ আমাৰ এইটো যিটো সংগ্ৰাম ওলাই আনিছে, ছিক্স শ্বিডিউলৰ সংগ্ৰাম, সেইটো সমগ্ৰ কাৰ্বি আংলং ৰাইজে সেইটো জানক আৰু বুজি পাওক আৰু চবে মিলি যদি আমি এইটো সংগ্ৰামত যোগদান দিলে আমাৰ ছাকচেছ হোৱা ৰেটটো আমাৰ বেছি হয়। সেইকাৰণে আমি আগন্তুক দিনত যি আমি প্ৰগ্ৰাম ল'ব, আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ কাৰ্বি আংলং ৰাইজ, বিশেষকৈ আমাৰ হিলছ ট্ৰাইববিলাক যে আমাৰ লগত যোগদান দিয়ে আৰু আমাৰ প্ৰগ্ৰামটো যাতে ছাকচেছ কৰে। আৰু আমাৰ ডিমাণ্ডটো এইটো আছে যে কাউন্সিলে অতি সোনকালে আমাক যিটো ডিমাণ্ড আছে, আমাৰ ডিমাণ্ডবোৰ পূৰ কৰি দিব লাগে। আৰু আমি কনষ্টিটিউচনেলি আমি ফাইট কৰিছোঁ, এইটো আমাৰ সাংবিধানিক ৰাইট হয়। আৰু নন ভায়লেন্স আমি বৰ্তমান আমি মেইনটেইন কৰিছোঁ, কিন্তু এইটো Halapu Bokajan rongsopi along ta Jangmi niphai 10 pen 11 an hamphang asong atum pen ghonta 36 Karbi Anglong kangkir kephapon along Bokajan angkang ta mesen ingsamjin pensi kangkir chunlo pusi birta nangle. Kangkir esek hithi kulat ingkirklak lapen gari motor chelengle seta police atum akerap pen kethon kevan asai klembom pusi birta long. Kangkir esek Bokajan subdivision angkang nahok pen ta soluk sodak abirta longponpe si mesen ingsamjin pensi kangkir chunlo. Lapen anparta Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong ahavar along an setame kangkir mesen pensi chunlo pusi pherangke atum pen birta nangpale. Karbi Anglong along ta Diphu rongsopi pen chenglok ongdung adim along Jangmi niphai 11 arni alir alon pen Hanuman Jayanti pamandun. Diphu rongsopi along ta Jangmi niphai 11 arni adap apor pen Hanuman Jayanti alir alon pen katalondun. Diphu Borobari Mandir along pen armu kachejeng padoponsi puthot bangso amandir along nangpalithusi kardom kardi amei pangchengpon thulo. Lapen halapu Bokajan pen ta Bokajan rongsopi along Hanuman Jayanti kepamandun abirta nangle. Jangmi niphai 10 arni pen Sukhanjan Hanuman Mandir along adap apor pen kardom kardi akirtan padosi Jangmi niphai 12 arni anerlo porphai 12 apor an patanglo. Laso aphi Hanuman Jayanti amen pen Sukhanjan pen chengponsi Bokajan town arlo anta laso armu chejeng pado pensi penang amonit kekroi atum armu chejengdunsi ardi pidun pen mesen pensi pachunponlo pusi KAT News Channel apherangke Bokajan pen birta nangpale. Birta abang ke lapu-an si kangton iklo, lang-ikbom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.